The Balinese language. Bahasa Bali. The Universal Declaration of Human Rights. Sami manusani-sani nyeruadi wantah merdeka tur maduwi kautamaan lan hak-hak sani pada. Sami kalogerain papina lan idap tur mangdane pada masa witre melarapan semangat pakulawargaan. Numbers. Besik, siki, dua, kalih, telu, tiga, papat, lima, enam, pitu, kutus, sia, sanga, dasa. Greetings and phrases. Om Swastiastu, Om Santi, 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 Om Rahajeng Rauh, Rahajeng Semang, Rahajeng Tengai, Rahajeng Sanje, Rahajeng Wengi, Ae, Sing, Ge, Dan, Adan Ragene, Wastan Titiang, Pesengan Titiang, Titiang Moparab, Ken-ken kabare, Punapi gatre, Rage sengengken, Tiang becek kemanten, Makasi, Suksma, Matur Suksma, Mewali, Suksma Mewali, Ampura, Ampurayang, Redite, Soma, Anggara, Buddha, Wraspati, Sukra, Saniscara, Padang, Selam, Irang, Cemang, Pelung, Biru, Nila, Putih, Petak, Barak Muda, Dadu, Barak, Bang, Jingga, Kudrang, Kuning, Jenar, Gadang, Ijo, Wilis, Tangi, Tangi, Coklat, Gading, Gading, Abu, Kelawu, Sirah, Prabu, Bok, Rambut, Gidat, Lelate, Mata, Penyingakan, Cunguh, Irung, Kuping, Karna, Pipi, Pangerasan, Bibih, Cangkem, Baong, Kante, Lengan, Lungayan, Lima, Tangan, Jeriji lima, Huli tangan, Bokong, Wangkong, Basang, Weteng, Tangkah, Wejang, Dada, Batis, Cokor, Pae, Pupu, Entud, Lentur, Jajangku, Jeriji batis, Angguri, Kulit, Carme, Jina, Manusia, Jelema, Jatme, Bapa, Nanang, Aji, Ajung, Meme, Biang, Panak, Pianak, Rare, Api, Geni, Yeh, Toye, Tirte, Baru, Anyar, Wayah, Dingsir, Wai, Dina, Rahina, Minggu, Pitung Dina, Sabte Wara, Bulan, Sasih, Tiban, Tahun, Warsa, Matan Ai, Surya, Gumi, Mercepada, Pertiwi, Bulan, Chandra. Sample text. Santukan sang ikelawi tan keterima dado sisi oleh begawan runa, raris Melayu ke alase. Gumanti jengah ring padewekan mana satya, miwah bakti jaginunas ajah ring yang begawan neta naonin surut. Iri ke sang ikelawi makarya arca begawan runa, raris kagenahang ring tengahin gowe. Antuk baktin ipune nyabran jagi ngelatih raga mepanahan. Sang ikelawi ngaturan sembah panggu bakti ring ajang arcan ideh yang begawan. Sapunike mantan ngerahide ngantos pascat wisan sang ikelawi mepanahan. Sesampun sisian ide begawan runa ring astine wusan ujian. Kasinangga sang Arjuna sanepini pascat ring aji pepanahan. Duaning asapunike sang guru drona kairing antuk sisiani malile cite ring tengahin alas. Irike sang Arjuna makte asu borosan akeh pisan. Yen asapunapi minap asu borosan idani padem keni panah layah ipuni. Irike raris sang Arjuna ngedut pejalan cicinge ka tengah alasi. Raris kepanggih anak lanang rupane bagus.
Irike sang Arjuna nakinin. Jero anak lanang boleh manggehin jat mesane manah asu ditiangi. Jero niki sapesire ditiang Arjuna saking Pandawa. Mangde idewa uning ditiang niki mewaste sang Ekalawya. Ditiang sampun sane manah asu idewane ngantos padam asu idewane. Dados pascat pisan ragane ring aji pepanahan. Sire make guru ragane. Guru ditiangi wantah dang yang drona. Irike sang Arjuna nunas pamit raris ngerarah dang yang drona. Sesampun kapanggih ring tengahin alasi irike raris sang Arjuna maswu bawa bendu raris metaken ring sang Begawan. Yen ane madem mangasu idewane jening sang Arjuna, ipun ngani kayang sisyan yang Begawan, bapu tusing pesan ingat ngelasi sisane dowogan tekeni dewa. Yen gitu jalan alih. Irike sang Arjuna lan yang Begawan runa memargi jumujo genah sang Ekalawya. Serauh ring genah punika, yen saking dije minap saget sang Ekalawya sumujud ngamul cokor yang Begawan. Yang Begawan raris ngandika. Uduh jening yen ni dewa bapu tusing pedas. Ditiang sang Ekalawya wangsa nisade. Sisyan sang Begawan. Yen saja idewa sisyan bapu, patut idewa bakti. Bapu ngideh inan 5 tengawan ceninge. Pinaka daksina. Inan 5 raris kanjuhang kagetep oleh sang Begawan, katempelang ring 5 sang Arjuna. Uning ring dewek kai kedayang antuk yang Begawan raris sang Ekalawya mastu. Malih bidan wenten bratu yuda sang Begawan padem, keni eke daya imaseh.